Good evening janai di ase North East 8 laga Nagamese news viewers khan sob ke. Aji laga main headlines. Finally, India laga representative United Nations te Myanmar te hoi thakia mara mari to condemn kurishe. Assam Assembly elections karne aji 345 candidates, 39 constituencies, 13 districts Assam te khara kuri kena ase. NSCN IM pra aro ekbar janai dishe ki Naga national flag aro constitution opor te eku compromise nohobo. LPG gas cylinder laga dam 10 taka pra namai di kena ase aji pra. Myanmar te choli thakia mara mari upor te India finally koise ki Myanmar te hoi thakia violence to condemn kuri ase aru maximum restraint, maximum control thakibo lage koi kene janai dishe. India laga permanent representative United Nations te Ambassador TS Tirumurti Twitter te koise ki tai UN Security Council laga closed meeting te etu points khan janai dishe. India pra violence, mara mari to condemn kuri ase. Manu muri ja khan laga dukh to janai di ase. Military ke maximum restraint, nijor ke control kuri kene thakibole janai dishe. Democratic transition, democracy to aru wapas country te loi ahibole janai dishe. Dhuri kene rakhya leaders khan ke release kuri dibole mangi kene ase. Aru ASEAN, Association of Southeast Asian Nations ke sob ke mili kene effort dibole janai dishe koise. UN laga special envoy Myanmar te Christine Schraner Burgener pra warning dishe ki country te civil war bishi bia pra shuru hobole ase. Jodi Myanmar te hoi thakia jhagra mara mari itia rukhabole paria nai koile tu situation bishi bia rasta te jai ase inia koise. Myanmar laga neighboring countries aru region te thakia khan pra mon dibole lage. Inika UN laga special envoy to Myanmar Christine Burgener pra janai dishe. Burgener pra UN Security Council ke bi kunuba action lobole janai dishe Myanmar te democracy wapas lui ahibole karne. Jodi eku kuribole paria nai koile tu Asia te multi-dimensional catastrophe ulabole ase koise. Assam Assembly elections karne aji 39 constituencies te 73,44,631 voters 13 districts te vote exercise kuri ase. Assembly elections karne 345 candidates khara kuri kene ase. Voting aji phojur 7 AM, 7 baji morning te shuru hoise aru sam 6 baji tak cholibole ase koi kene khobor paise. Phase 2 assembly elections karne 319 male candidates ase aru 26 female candidates ase aji laga voting karne. BJP 39 assembly constituencies pra 34 assembly constituencies te contest kuri ase. Congress 28 constituencies te, Assam Gana Parishad choita te, AIUDF satta te, BPF charta te aru UPPL party tinta seats. 176 independent candidates bi itu bar laga assembly elections karne khara kuri ase. Aji din 12 baji tak Assam Assembly elections phase 2 karne 32% voter turnout thakishe. NSCN IM pra aru ekbar nijor laga position clear kuri dishe ki separate flag, separate Naga flag aru constitution opor te eku compromise nakuribo. Naga flag aru constitution Naga national identity ase aru itu duita ki karne bi sacrifice kuribole naparibo koise. NSCN IM pra statement te koise ki Naga manu ke Indian national flag karne khara kuribole dia to insult ase. Nijor laga Naga flag hi Naga manu laga political identity ase koise. NSCN IM kowa to itu hi main kotha ase aru Government of India bi Naga manu laga unique history mania piche te bi itu duita demands namana to unjustified ase koise. Government of India pra issue banai ase Naga flag upor te. Hoile bi India laga national identity aru Nagalim laga identity to flags pra hi hoi. Indo Naga political talks te hoile bi Government of India logote peace talks kotha kuribole mania to center pra Naga issue to political issue ase koi kene mania piche te hi kotha age jaise. Hoile bi itia two decades, 20 sal upor te hoa piche te bi peace dialogue to phasi kene thaki ja to ekta diplomatic error karne ase, inika NSCN IM pra janai dishe. Petrol, diesel, gas cylinder laga dam uthi ja pra public khan bishi dukh pai kene thakishe. Bhal khobor te state run oil marketing companies, OMCs pra LPG cylinder laga dam 10 taka pra namai di kene ase aji April 1 pra. Notun rate te domestic LPG cylinder Dimapur te rupees 827.50 paisa hobole ase aru Kohima te rupees 828.50 paisa per cylinder hobole ase. Oil Marketing Companies, OMC pra statement te koise ki international market te crude oil aru petroleum products laga dam November 2020 ja sal pra uthi jai kena ase. India te LPG cylinder laga dam uthi ja laga duita karan ase koise. International rate LPG laga aru US dollar to rupee laga exchange rate, 1 dollar US kiman Indian rupees hoi, etu pra LPG cylinder la dam bi upor niche hoi koise. Sports te boxing legend Philippines laga Manny Pacquiao 2 sal ring te nadikhia pichete etu sal summer te Terence Crawford logote match khelibole discussion choli ase. Duijon boxers bi match Abu Dhabi te khelibole acha koi kene mani kene ase koise. Pacquiao aru Crawford laga match plan kura 1 sal nishina hoi ase aru etia last stage punchi kene ase finalize kuribole. Pacquiao junto etia 42 years hoise, tai laga last match July 2019 te khelise WBA title holder Keith Thurman logote. Etu match bi tai jitise. Terence Crawford WBO laga welterweight champion ase aru tai laga last match November 2020 ja sal Britain laga Kell Brook logote khelise aru tai jitise. Viewers khan sob ke pandemic time te mask lagabole, hath dholabole aru social distance rakhibole janai di ase. Like, subscribe aru bell icon tu dabai dibi latest news aru stories pabole karne.